Hello nu le pa hawikom dawt vialte hna dam nan um cio hna maw? Tuzan hi podcast van chim ta ka duh i ka aw hi a dik tuk lo nain ka van chim chih ko lai a fiang ko lai ti ruahchannak ka ngei. Le kan podcast chim duhmi ka van luh hlan te ah khan nizan ah Salai Peter Thang interview in tuahmi react ka tuah i nan comment tete ka zoh tikah khan a lungtling lomi nan tam ngai. Cun khatlei a lungtlingmi zong cu an um pah len nain cheukhat nih CC lei ṭang na si i CC lei an sualnak le an palhnak he zeitik hmanh ah nan hmu bal lai lo timi te hna zong an um i a dik ko Thantlang peng ka si i CC lei a ṭanhmi ka si CNF CNA ka ṭanh ko asinain mah hlan ka video pawl zoh u law CNF CNA zong an chambau tuknak a ningcang lo tuk khuansaknak si ahcun anmah sualphawtnak maw asiloah khi ruahnak cheuh phun in kan chimmi tete khi tampi um lai. Asinain ka video hi tampi zoh u law zeitik hmanh ah CB zong hi fak tuk in ka soisel lai lo. Ka duhmi tu cu ka duhmi cu remnak i rem hna seh ti kha ka duhmi kha si i cucaah cun Khatlei kam zong an lung an i ṭhumh a herh an lung an i ṭhumh ding a herhmi um bantukin khatlei kam zong an lung an i ṭhumhnak ding kha a herhmi um ve i kaphnih in kei cu ka chim zungzal zeitik paoh ah khin. Asinain biahalnak um sehlaw CB maw na ṭanh CC ti hna sehlaw CC ka ṭanh ka ti ko lai. CDF maw na ṭanh CNA ti hna sehlaw CNA ka ṭanh ka ti ko lai. Asinain Tangka thawl a bur zong ah siseh, zei bantuk zong ah khin siseh law, ṭanhmi cu ka ngei nain a um cang veve mi, a dir cang veve mi kha a herh ningin thazaang pek, cun a herh ningin remnak dingah zei bantuk dah santlai lai timi tete ruahnak kha kei kha ka chim zungzal mi si. Cucaah cun khatlei kam ah hin CB lei zong nih kan rem khawhnak ding caah cun CC nih cucu tuah seh, khakha tuah seh ti lawngte kanmah kan duhmi lawngte demand kan chuahpi kha a dik thlu hlei lo. Anmah CC lei nih an remh dingmi le an i ṭhumh dingmi a um ve ding a um lai bantukin CB lei zong nih zeitiang dah zeitiang dah an lung na ṭhumh khawh ve lai ti kha ruah a hau ve. Khati khan kap nih i ṭhum khawh lo i kap khat lei lawng i ṭhum na seh ti ka cu a dikmi lungput a si lo ti kha kei cu ka ruah. Cucaah cun nizan Salai Peter Thang i video create mi zong ah zeitindah ka ti CC lei zong na remh hau CB lei zong na remh harnak kha tlawmpal te ka chim ko lai. Cucaah cun kha bantuk kha fak tuk khan i lak ding khi a si lem lo ti kha biahmaiṭhi te khan van chim ta ka duhmi si. Okay. Atutan hi zeidah zei bantuk dah podcast chim ka duh ka ti si ahcun China nih hin tlangcung hriamtlai phu hi pawl hi a control kho dih hna lai maw? Asiloah KIA hi teh MNDAA le TNLA te hna bantukin KIA hi teh China nih hin a duhmi paoh a fial in a control kho lai maw timi kha kan tlangtar bik cu si lai. Mah kan tlangtar kan luh hlan te ah khan Israel le Hezbollah ceasefire kahdaihnak an tuah lai timi kong te kha ka van chim ta lai i kan theih bantukin Israel nih le Hezbollah na dohnak kha a sau ngai cang i minung zong mipi mi sisawh zong minung tampi an thi i cun hliam an tuar i cun umnak ngei loin a vakvaimi zong tampi an um cang. Le US le France tlangtlaknak thawngin atu ka Hezbollah zong nih siseh cun Israel lei zong nih siseh law kahdaihnak tuah ding kha Israel parliament nih khan an prove cang. An prove cang caah US lei caan November ni 27 cawn ni thum ni si lai cu US lei caan zinglei ah khin kahdaihnak he a tuah ding an si. Le Israel nih Lebanon in Lebanon a ralkap pawl vei a hna lai an ram a kirter lai. Cuve bantukin ramri ah khin ramri Hezbollah pawl nih Israel le Lebanon ramri ah hmunhma an khuar i thazaang an sersiam khawh lonak ding caah khan Israel le Lebanon ramri ah khan Lebanon ralkap pawl nih ṭha tein ṭuanvo an lak lai, an cawngh lai. Le Hezbollah tu cu hrawh ti kha cu sil a rawk lai lo i um ko lai nain khi ka ah Israel he ai hlat deuhnak i South Lebanon lei ah khan. an i ṭhial lai ti si i Israel ai naihnak hmunhma atu khi an dohnak bik khi cu North Lebanon kha si i mah khakha ram khat a si ko nain thlanglei le chaklei ti khan an ṭhenmi kha si. Cucaah cun atu khi North Lebanon i Hezbollah khi North Lebanon lei ah khin hmunhma khuar ti loin South lei ah khan a ṭhial dih lai ti si. Le mah khakha kahdaihnak kha an tuah lai i US lei thaizing November ni 20 le ni sarih US lei cawn ni thum zing lei ah khan kahdaihnak kha a tuah ding an si. Mah te cu ka van ka van tanh ta duhmi sir kan luh hlan ah. Okay. Siseh kan ram chung kan zoh lai i kan ram chung ah hin kan theih bantukin China nih hin Kawlram dothlennak kong pehtlai hin a fakpi in a van lut cang i atu ah kan theih bantukin TNLA, MNDAA le khika lei hriamtlai phu tampi khi China in a zuatmi hna le a control mi hna an si i kapu ti ahcun ka dai u ti cu an dai. E kha bantuk kha a si tikah a biapi bik in AA le AA le KIA hi China nih a control kho ve lai maw ti kha ruah a hau ngaimi cu si. Le AA cu a control kho a control kho lai lo ti cu a fiang i amah belte cu atu ah Yakhan ramkulh i China nih a tuahmi a rianṭuannak vialte a sehzung vialte mah pawl khi security a latu dingah sac nih security an lak khawh ti lo tikah khan anmah nih China nih a ralkap pawl thlah thlah a timh. China nih ralkap pawl thlah a timh kan ti tikah amah China i cozah ralkap pawl kha si loin personal military timi Wagner Group, Russia Wagner Group bantukin pumpak nih ralkap an ngeihmi pawl kha mah khakha cozah he hnatlaknak tuah in mah kha thlah an timhmi kha si. Le mah cozah China a van thlah dingmi ralkap pawl nih khan Yakhan ramkulh i China nih a tuahmi industry vialte sehzung vialte kha rianṭuannak vialte kha an kilven lai ti si. Le hi an kilven khakha China ralkap he ko fawinak cun China a thlah dingmi ralkap pawl kha Yakhan ramkulh ah an luh taktak si ahcun Min Aung Hlaing he hnatlaknak an tuahmi ah hin Yakhan ramkulh chung i a ummi sehzung China nih a tuahmi sehzung pawl rianṭuannak vialte kilven ding lawng a si lai lo ti khi keimah pumpak nih cun ka ruah. An a ton lio ah hin an a ceih chih dingmi pakhat ah ai tel ko la tiah ka ruahmi le ka ruah damhmi cu zeidah a si ti si ahcun a noh a noh ṭan sik ṭhan ah um pi khi a tlak lonak ding caah AA nih an lak khawh lonak ding caah khin mah khikhi hnatlaknak an ngei chih hrim lai ti kha ka zumh. Keimah nih cun ka ruah lo mu a si zong si lo kho mi podcast si caah ka zumhmi le ka ruahmi kha ka hei chim ko i. Cucaah cun AA nih mah nautan siṭhan ah chopi khi China nih a thlah dingmi ralkap an luh hlan ah an lak khawh lo si ahcun lak khawh lak khawh lo thai zong khi a si kho ti khin ka ruah i cucaah cun AA nih cun sorry China nih cun AA cu direct in TNLA te hna bantuk cu a control kho lai lo nain amah Yakhan ramkulh chungah Tuluk China nih a tuahmi rianṭuannak tampi um tikah khan mah project pawl tampi um tikah khan mah he pehtlai khan zeimawzat cu AA he khin zei kan ti la AA khi tlawmpal cu nawrnak kan ti la cu nawrnak pressure cu a pek khawh men lai tiah ka zumh i le zei si hmanh ah AA cu um ko rih sehlaw a biapi bik cu a KIA si. KIA hi kan hnulei BBC nih KIA ralbawi simi Buchoh Kun maw interview an tuah lio ah Nepiro tiang Kawl ralkap pi i a hrampi a tikhur a simi pi kha a ti hna pi kha kan chah lai kan chah tiang kan doh lai ti kha ṭha tein a chim caah khan KIA hi Kawlram pumpi tutan dothlennak ah hin ruahchannak kan ngeihnak a ngan bikmi si. AA te hna, KNU te hna, KNDF te hna, KA, KA te hna an tampi ko nain mah chungah tutan kan Kawlram dothlennak pi a hruaitu bik a hruaitu bik ding le zei kan ti la ralkap kahdohnak lei in ralkap lei in a dirkamhtu bik dingmi hi KIA an si ti khawh si. Cucaah cun KIA hi China nih a control khawh ve sual lai ti hi kha phan um ngai. Asinain a control kho lai lo ti kha keimah nih cun ka ruah. Zei ruang dah ti si ahcun a ruang kha ka van chim te lai i Mah hlan te ah van tanh chih ka duhmi cu China nih KIA tu hi kahdohnak ngol a ti lengmang ko. Ramri ah kahdohnak tuah hlah, kan ramri han daihnak um seh, remnak um seh ti kha a ti lengmang i KIA nih atu tiang a ngai lo. A ngaih lo caah China lei nih an ramri vialte zong kha an khar cu mu. An khar tikah asinain KIA nih khan a zul hlei lo. Kahdohnak a tuah i kampaihṭi kha Kampaihṭi kha China nih la bak hlah hi cu la hlah a ti ko a ti ko bu ah khan KIA nih khan kan hnulei khan lak cu mu. Kha tluk khan KIA nih khan China kha zei kan ti la a nawl nawl a pekmi a fialmi kha a zul duh lo. Le zei ruangah dah mah tiang kha KIA nih khan China duhnak kha a doh ngam? Zei ruang dah a doh ngam timi kha a ruang um i cucaah cun a ruang kha ka van chim lai. KIA cu China nih in a control khawh dingmi a si lo tiah ka ruah. Cu a control a duh cu a control khawh ko bu ah a control ngam lai lo ti kha ka zumh ka ruah ning si. Control cu chim lo in KIA he tu khin hnatlaknak tuah in rianṭuanṭi kha an duh deuhmi si lai ti kha a ka zumh. Kan hnulei zongah Kawl media cheukhat an rak ṭial, an rak chimmi, an rak ṭialmi cu Tuluk China nih hin KIA he bia i ruah in Kachin ramkulh chung i a ummi Mesia tathuh timi real, real, real art element timi pawl an cawhnak vialte kha mah vialte khi an phih cang an phih cangmi an khar cangmi vialte kha on ṭhan i rianṭuan ding kha an duh e ti kha Kawl media cheukhat nih an rak ṭialmi kha ka hmuh. Le zei ruangah dah matiti cun thil a kal khawh lai ti kha ka van chim lai e. Hika ah hin real art element timi hi zei bantuk dah si kan ti si ahcun Mirang holh van in hlan u sullam metal metal cu Laiholh cun thir siloah dar kan hei ti ko i mah metal phun thir le dar phun 17 phun 17 komh in phun 17 a um i mah phun 17 pawl kha komh in a auhnak ah hmanmi si. Real art ti cu Mesia Kawl nih Mesia tattoo an hei ti ko i mah khakha hmun tampi ah chuak ko hmanh sehlaw Kawlram tluk hin vawleicung ah hin Mesia tattoo timi hi a chuak lo. Cun Kawlram i a chuakmi Mesia tattoo pawl hi Mesia tattoo phun thum ummi a chia a chia bikmi, a laifang, a ṭha bikmi timi phun thum ummi. Cu phun thum ahcun Kawlram i Kachin ramkulh a chuakmi hi vawleicung ah a ṭha bikmi phun a si ti si i a men zong a fak ngaimi si. Le Kawlram ah hin Mesia tattoo timi hi tam ngaite a chuak i a chuahnak bik hi Kachin ram si. Kachin ramkulh ah si i Kachin ramkulh zong ah cun khoika hmun paoh khan a chuak lo i Panua Panua Chiphui Sawhlaw le Phimo mah hmun pali ah hin tam bik a chuak ti si i Panua cu Panua hi a chuahnak bik a si i hika hin Tuluk nih sehzung Mesia tattoo cawhnak sernak laknak sehzung nganpipi tampi ah an chiahnak hmun an saknak hmun a si. Le cu Panua cu KIA nih khan October na 18 ah khan an rak lak. October na 18 khan an rak lak cang. Cun Sawhlaw Phimo Chipuai ti bantuk zong hi KIA nih hin an control an control cang i chim duhmi cu Kachin ramkulh i Mesia tattoo a chuahnak hmun tam deuh cu KIA nih khan an lak an control dih cang. Le cucaah cun khika zawn i ummi Mesia tattoo cawhnak laknak rianṭuannak vialte kha atu cu an i din chung an khar chung zei ruang dah KIA nih a lak caah khan si. Mah hlan ah khan cun mah rian pawl kha zei bantuk dah an ṭuan kan ti si ahcun SAC tang i ummi BGF BGF pawl nih an control i an congh i atu China company ngan pipi nih khan an cawh i rian an ṭuanmi kha si. Le Myanmar nih hin Kawlram nih hin khoika dah mah me tattoo pawl cu a zuar kan ti si cun khoika hmanh a zuar lo China sin lawng ah a zuar. China nih hin man din tein a cawk i mah man din tein a cawkmi kha ramdang ah man fakpi in a zuar chin. Asiloah amah nih khan a herhmi thilri ah makha a hman le a hmanmi a sermi thilri mah mese tattoo hmang a sermi thilri pawl kha man fakpi in vawleicung hmun kip ah khan a zuar ti si. Cucaah China nih hin vawleicung ah hin mese tattoo timi hi a chuah a chuahmi a sermi ram hi vai ah A pakhatnak bik ahcun China si i pahnihnak ah US, pathumnak ah Myanmar si, palinak ah Australia si. Mah chungah ka chim cang bantukin Kawlram i a chuakmi Kachin ramkulh a chuakmi Siatatṭhuh cu vawleicung ah a ṭha bikmi phun a si i mah me Siatatṭhuh timi real art pawl hi zei ah dah an hman kan ti si ahcun i phone sernak te hna cun tu i kan khi meithal hei ti bantuk dungci missile hei ti bantuk cun vanlawng sernak hei ti bantuk timbaw hei ti bantuk seh thilri sernak le phone sernak tiang in mah real art element timi pawl hi an hmannak si an hmanmi si. Cucaah cun vawlei cungah hin tampi um lo hmun tampi a chuak lo. Cucaah cun hi thil hi a man a sung ngaingaimi si i cucu thil a chuahnak tam deuh pi cu hmun tam deuh cu khi ai nih khan an control. Le Myanmar nih hin China sinah mah me-sia-tat-ṭhuh timi pawl hi a zuar tawn tikah kum dang kha cu vum ko sehlaw nawlngeihnak lak hnu i a zuarmi kha nawlngeihnak lak hnu a zuarmi hi kum thum chung i ti ko usih. Kum thum chungah sac nih China sinah a zuarmi me-sia-tat-ṭhuh hi US dollar in 3 billion billion pathum reng lo man a si ti si. Kum thum chung lawng ah mu. Le thonghnih 23 ah khan Myanmar in China sin ah a zuarmi me-sia-tat-ṭhuh hi ton ton thong 40 le thong khat le zaruk le 78 a si. Le tukum chungah hin tukum chungah 2024 ah tu tiang i a zuarmi hi ton thong 30 le thong khat tiang kha a zuar manh le atu cu tam deuh cu an khar caah khan rian kha an ṭuan ti lo. Le China nih hin ramdang vialte ramdang in ramleng in a lakmi a cawkmi mesia taṭhuh hi mesia taṭhuh i za ah 70 le zatuak 70 le za ah zatuak 75 hi Kawlram in a cawkmi Kawlram a cawkmi si man din tein a cawk. Mah kum thum chung i dollar 3 billions in a cawkmi kha a zual ṭhan tikah asilo mah mah hmang in a sermi thil a zual ṭhan tikah khan tangka tampi billion tampi kha a hmuhnak. Cucaah cun mah sehzung Kachin ramkulh i mah mesia taṭhu an cawhnak sehzung vialte khi China caah cun a biapi ngaingaimi tangka hmuhnak tinha pakhat a si. Le mah cucu atu kan theih bantukin KIA nih khan an control. KIA nih an control caah Tuluk nih China nih control hlah ti awk kha a ṭha lo. An ram si KIA nih an control cang caah khan mah kha KIA nih cun fiang kan theih mi hi kan control khawh kan lak khawh a si ahcun China nih a duh paoh in kan tuah kho lai lo, a kan tuah ngam lai lo ti kha an ruah ruang a si lai. Cucaah cun mah pawl kha an van lak cang i atu tu cu China nih khi ai khi a duhmi paoh ka khan tuah kha kha cutin tuah ti kha ti si ti loin atu China thinlung cu um cu a KIA hi a lung ka ton a hau, a lung ka tlonh a hau, amah he bia kan ruah i rian kan ṭuanṭi a hau ti tu khi China nih khan cun a ruah deuh cang lai ti khi thiamsangmi nih cun an ruahmi le an hmuhmi si. Le cucaah cun KIA cu China nih a control kho lai lo ti kha a fiang. Cucaah cun KIA nih khin biatak tein kahdohnak kan ram dothlennak an van kan hruai si ahcun tunak an fakpi tampin teinak kan hmuh khawh deuh lai, kan hmuh khawh rih lai i 2025 chungah hin cun kan dothlennak ai fiang pah ṭheo lai ti kha keimah nih khan cun ka zumh. Dothlennak mipi ralkap pawl zong hi vai ah an ṭhangcho tuk cang i raldohnak lei zongah hriamnam sernak le drone te hna, bomb te hna, hriamngan te hna sernak tiangin tampi fimthiamnak lei zong an ṭhangcho cang. An zuji zong an tuah ka nakin an dir ka nak ah atu ah rianṭuan ning cang tampi an thiam cang. Kha bantukin kum thum kum li deng hong rau cang i a zei lei paoh ah khan kan ṭhangcho, hmailei kan panh. E cucaah cun mipi nih kan in hek khawh rih si ahcun 2025 ah hin cun kan dothlennak ai fiang ko lai ti kha keimah nih cun ka hmuh ning le ka zumh ning si. Okay, mah vial cu tutan kan podcast cu si law a ngaitu nan dihlak cung ka lawm. Ka chimmi chungah na ruah ning na hmuh ning comment kha zalong tein rak ṭial ve ding ah khan kan sawm. Nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ngei. Video dang ah kan i tong ṭhan hna lai.